An Hobbit e brezhoneg. An oberenn faltaziek klasel skrivet gant J.R.R. Tolkien. En droidigezh vrezhonek dispar gant Alan Dipod. Nevez azgwelet ha reizhet gantañ gant skoazell Joshua Tyra. Embannet gant Evertype. En un toull en douar e veve un hobbit. Un toull displijus, lous, gleb, tammoù preñved ha c'hwezh al lec'hid ennañ ne oa ket, na kennebeut un toull sec'h, noazh, traezhek, netra ennañ evit azezañ pe zebriñ. Un toull hobbit e oa, ar pezh a dalvez kletadurezh. Un nor beurgrenn heñvel ouzh ul lomber a oa warnañ, livet e gwer, gant un nozelenn gouevr velen lufrus er c'hreizik-kreiz anezhi. An nor a zigore war ur raksal stumm ur gorzenn dezhi, evel ur riboul. Ur riboul klet-tre, divoged, e vogerioù lambrusket, e leur teolet ha pallennet, pourvezet eus kadorioù lufret hag eus kalz ha kalz krogoù dilhad evit togoù ha chupennoù. An Hobbit a vourre degemer gweladennerion. Ar riboul a gammigelle hogosik war-eeun o sankañ e tor ar reun. Ar reun evel ma veze graet diouti gant an dud meur a lev tro-war-dro, ha meur a zorig krenn a oa ennañ, diouzh un tu da gentañ ha diouzh egile da c'houde. Diri ebet evit an Hobbit, kambroù, salioù-kibellañ, kavioù, armelioù bevañs, kalz eus ar re-se, armelioù dilhad, salioù a-bezh a oa gouestlet d'an dilhad, keginoù, salioù-debriñ, war an hevelep soleriadur e oa an holl ha war an hevelep tremen neuze. War an tu kleiz, o vont tre, e oa ar salioù gwellañ, hag ar re-se nemetken e oa prenestroù, prenestroù krenn sanket don a skoe war al liorzh ha war pradeier pelloc'h a oa war zinaou betek ar stêr. Un hobbit pinvidik-tre e oa hemañ ha Sac'heg e oa e anv. A-viskoazh o devoa ar re Sac'heg bevet en amen d'ar run ha doujañs vras o devoe an dud outo, n'eo ket hepken abalamour ma oa pinvidik ar braz anezho, abalamour ma n'o devoa biskoazh bet chañsoù ha ma n'o devoa biskoazh graet tra pe dra zic'hortoz ne lavaran ket. Forzh piv bennak en devije gallet kontañ ar pezh a lavarje ur sac'heg diwar-benn dodenn pe zodenn hep ober ar striv da c'houlenn outañ. Setu amañ istor ur sac'heg ha ne voe chañsoù, hag en em gavas oc'h ober hag o lavaret traoù dic'hortoz-krenn. Doujañs ar re all en deus kollet moarvat, met gounezet en deus ma gwelet a reot ha gounezet en deus tra pe dra en diwezh.